Tuate cingta ahih manin te kipat bawl hi ni. Kipat ma-in Lai Siangtho mun khat hong sim masa nuam ing. Late nambat 55, tang 17na. Nitak zingsang le sunin ka gimna le ka thumnate amah tungah ka gen a, amah in keima thumna aw hong za ding hi. Mun khat hong sim lai ning. 22na. Topa tungah na vangik nga-in amah in hong huh ding a, amah in mi thumaante kilingsak ngei lo ding hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tun kipat nading hun apna le hih tulai santaka ngom maw, hih coronavirus te hong bei theih mengmeng nang le Pasian biakpiakna kikhopnate a kihon theih mengmeng nang cih i vekpi-a hun apna tawh nei khawmin keima tawpna hong khup ning. Thungen ni. Halleluiah, halleluiah, vanglian nungta Topa Pasian. Pa aw, lungdam ung ei Topa, nangmah in ko na tanote Topa, ni khat khit ni khat Topa, kal khat khit kal khat Topa, nangmah in nong cing nong kem a, kote i Topa, ka sep ka bawl ka hawh ka ciahnate vuah Topa, nangma Kha Siangtho in Topa nong ompih manin Topa, nangmah tungah nuamin lungdam thu kong ko masa uh hi. Pa aw, bek tham loin Topa, tuni-in Topa nangmah biakpiak hunna hunte Topa nong piaknate ah zong Topa, nangmah in hun hoih hun phate cidamnate Topa nong piak manin zong nuamin lungdam thu kong ko uh hi. Pa aw, bek tham loin Topa, leitungah Topa tulai santakin Topa natna satna sih theih man theihna om mah ta se leh Topa, kote adingin Topa nangmah in hun hoih hun pha hong pia a, Topa na thathakte Topa nisimin ka nuntaknate ah Topa nangmah in nong guat manin Topa nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa aw, bek tham loin Topa, hih natna Topa nga, hih natna nga hi Topa, na mipihte a om khak le Topa, amaute Topa nangma sisan tawh Topa hong sawp siang inla Topa, amaute Topa nangmah in dam siangthonate Topa nangmah nong piaksak giat ta in. Amaute in Topa hihte a hangin Topa, nangmah tawh Topa kigamlatna hi zaw loin Topa, nangmah thu sungah nuamsa a Topa, nangmah tawh hong tonkhawm den Topa, tanu tapate Topa nangmah nong hisak lai giat ta in. Bek tham loin Topa, ka pawlpi mahmah ading zong Topa thu kong ngetsak uh hi. Topa nangma thu sungah nuam a sa lo mite Topa nangmah thupha hong piaksak inla Topa, amaute Topa kha mitte Topa nangmah nong honsak giat ta in. Pa aw, amaute i nuntaknate Topa kilamdannate Topa nangmah nong piaksak ta in. Amaute in Topa nangma thute Topa lungngai in Topa, nangma thu nungtate Topa simsim le Topa zaza dingin Topa, amaute nuntakna Topa thakin Topa nangmah thupha hong piaksak lai ta in. Bek tham loin Topa, ka pawlpi sung vuah Topa sangkah ahi Topa sang naupangte mahmah zong Topa amaute adingin thu kong ngetsak uh hi. Pa aw, bek tham loin Topa, amaute pilna siamna cimnate Topa nangmah nong piaksak inla Topa, Solomon Topa pilna na piak mah bang Topa nong piaksa Topa, pawlpi mi sang naupangte Topa, amaute pilna siamna cimnate Topa amaute tungah Topa nangmah nong piaksak ta in. Topa aw, bek tham loin Topa, ka pawlpi sung vuah Topa dam lo mite ading Topa thu kong ngetsak uh hi. Amaute Topa damnate Topa nong pan piaksak ta in. Topa nangma thu sungah Topa kha thazawngkhal mite Topa kha thahatnate Topa hong pia ta in. Lungkham mite Topa nangma lungdopna thuphate Topa amaute sungah hong tungsak giat ta in. Halleluiah, Topa bek tham loin Topa, tuni in Topa nangma thu sungah Topa, nangma i thu le late Topa lungngai khawm ding le Topa kikum khawm ding Topa, ka hunte uh Topa nangma Kha Siangtho in khatvei thupha hong pia inla, ka hunte uh Topa nangma a kipat pan laizang a tawp dong nangmah nong gualzawhpih inla, bek tham lo dingin Topa tuni hong kigenkhia ding thu le late hangin Topa, ko pawlpi mite in Topa zanga mimal kimin Topa, nangma thu sungah nuamsa a Topa, nangma kong phawkthakna le Topa, nangma tawh kizungthuk khaknate Topa nangmah nong suaksak ding ci uh ci. Sihna pan hong tankhia nungta Jesu Khrist min suan thu kong ngen uh hi, a vanglian nungta Topa Pasian aw. Tun worship te a sam hi pah ni, worship te amau ut tantan. Tua khit ciang hun zang pa maw, sam suak hi pah ni. Halleluiah. Ni thum ni hong tung kik in ah, kal khat tung sung tawntung Pasian, i biak Pasian in thupha hong pia in, eite cidam takin ah kimu kik in, i khut i khete thakhau in, ama biakbuk sung panin ah, i ci bangin mi di tungtawn kikhopnate nei thei zel i manin ah lungdam hang. Tu-in ah i biakpa Pasian min phatkhawm le amah pahtawi khawm thei ding hi manin ah, tu laitakin ah hong en ahi zongin ah, hong en lai dingte ahi zongin ah, praise and worship i late tawh tha la khawm ni ci hong zawn ing ei. Hehpihna vanglian, hehpihna vanglian, singkhuam tung vaiting siangsak zo, hehpihna lamdang, hehpihna lamdang, singkhuam tung ka mawhna khempeuh tuam zo, tuam zo, hehpihna tuam zo, tuam zo, tuam zo, hehpihna tuam zo. Hehpihna vanglian, hehpihna vanglian, singkhuam tung vaiting siangsak zo, hehpihna lamdang, hehpihna lamdang, singkhuam tung ka mawhna khempeuh tuam zo, tuam zo, hehpihna tuam zo, tuam zo, miote khituite hong nulsak a, nangmah in Pa Pasian Calvary singkhuam tungah kote a tang dingin nangmah in si manpha hong guah hi. Ka khitui hong nulsak, saithakthak hong guanin hong ompih hi. Ka puk ciang hong phong hi. Ka gualzawhna lampi gualzawhna nong suaksak. Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong sap ciang na anglam sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka natna teng nong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Jesu. Ka khitui hong nulsak, saithakthak hong guanin nong ompih den hi. Ka puk ciang nong phong hi. Ka guallelhna lampi gualzawhna nong suaksak. Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong sap ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka natna teng nong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Jesu. Khatvei lai ka khitui hong nulsak. Ka khitui hong nulsak, saithakthak hong guanin nong ompih den. Ka puk ciang nong phong hi. Ka puk ciang hong phong hi. Ka guallelhna lampi gualzawhna nong suaksak. Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Amen. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong sap ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Amen. Na vangliatna ka natna teng nong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak. Oh, halleluiah, Topa. Hey, halleluiah, halleluiah. Nang kong sap ciang nawlnem tawh nong dawng hi. Nang kong sap ciang na ang sungah nong khawlsak Topa na hoih hi. Nang kong biak ding na vangliatna ka natna teng thangsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong biak ding hi. Nang kong sap ciang, nang kong sap ciang na awnem tawh nong dawng hi. Nang kong sap ciang na anglum sungah nong khawlsak Topa na hoih hi. Nang kong biak ding hi. Na vangliatna ka natna teng vangliat Topa, nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Oh, halleluiah. Nang kong biak ding hi. Na aw kong sap ciang, halleluiah. Nang kong sap ciang na awnem tawh nong dawng hi. Nang kong sap ciang na anglum sungah nong khawlsak Topa na hoih hi. Nang kong biak ding hi. Na vangliatna ka natna teng nong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong biak ding hi. Hey, halleluiah. Oh, halleluiah. Topa, Topa, nangmah nong damsak ka tate lungdam lua. Oh, rabarara, serererere, lungdam. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, he, he, re, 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 se, re, re. Oh, harabari, ki, re, se, re, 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 ri, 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 ri. Oh, halleluiah, he, re, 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 se, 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 se. Oh, hoi, halleluiah, re, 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 ra, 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 re, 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 re. Oh, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho, nangmah sampha hi Topa. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Topa lungdam lua ung. Na tate nong kep manin lungdam lua ung. Kote hihna om kei, kote kisaktheihna ding khat zong om kei. Nangma nong kepna hang bekbekin Pa Pasian ka kim ka pam pan uh Topa aw. Hamsatna buainate tampi takte hong hi ta mah leh Pa Pasian, kote cidamtakin Topa nangmah in nong kem a, ka hihna bangkim uah Topa aw, lungnuam khamuang takin Topa nong kalsuanpih manin nang tungah lungna thu kong puak uh hi. A vanglian Pa Pasian, nangma kepna hangin na tate nuamsa in, nangma nong hukmawhnate tawh Topa kote kalsuan thei in, ka husatnate uh nangma nong kopnate uh Topa hong telsak na manin lungnuamna kong puak uh hi. Kha Siangtho Pasian, nangma thu le la tawh Topa hong gen ding, nangma kammalte ka muak ngiat uh hi. Nangma in Topa kote a za a ngai mimal khat ciat a ding Topa aw, kilamthakna hong hisak ngiat ta in ci-in, nangma hoihnate lungdam ko in, ka Ompa Jesu min suangin lungdam thu kong ko hi Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Tuni-in i biak Pasian in ei teng online pan hong en khat le nih om ding ahih manun, online pan hong ente ahi zongin a biakbuk siangtho sungah hong zuanin a maipha, a lunggulh ngiat, a hehpihna nuai-ah, ama itna huang sungah hong kaikhawmin ei teng hun hoih hun pha hong pia, cidamna le lungnop khamuanna tak tawh ama maipha zong khawm dingin hong kimusak le online panin hong kaikhawm i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni-in kicinna nei lo pipi-in ama hong tatkhiat lungdamna thu pulak thei dingin cidamna hong pia-in hun hoih hun pha hong ngahsak, huditna, husanna hong kawm lai i biak Pasian tungah nambat khat in lungdamna ka ko masa hi. Ama nektang dingin hong awn pawlpi kem siapa tungah zong nakpi takin lungdamna ka ko hi. Tuni hong pai mimal a mi siangthote le online pan kikhawmte na vekpi un a lamdang Pasian Kha Siangtho in note lunggulhna sangin a kicing zaw a hehpihna a telkim ciat ding le a itna a ngah kim ciat dingin mimal kim i biak Pasian in media tungtawn ahi zongin a biakinn siangtho hong zuan mimal kim i biak Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Kei mahmah angtang kisa ngiat ing. Tuni mahmah in hih bangin phatna le biakpiakna sungah Kha Siangtho makaihna nuai-ah kilui kha ka hih manin tua sermonna om nawn sese lo, hih bangin ciah leng zong keimah mah adingin kicing khin ka sa zo hi. Pasian ompihna ngah kha in Kha Siangtho lawnna ngah kha ka hih manin i biak Pasian tungah nakpi takin lungdam ka ko masa hi. Hun le vai teng a kei mimal mahmah ki-apna khat nei nuam ing. Itna le hehpihna tawh kidimin van le lei a ukin a nei sangpen a om kong biak uh Pa Pasian aw, tuni-in nong itna thu, na Tapa Jesu Khrist tawh Calvary singlamteh tungah kote nong tatkhiatna thu kikumkhawm thei dingin hun pha hong pia na hih manin Topa aw, a gen ding le a pulak ding na muk, kei mahmah ka muk ka kam kicinna khat zong nei lo ka hih manin Kha Siangtho aw, kitangsam na sak bangin nangmah le nangmah in pulak ngiat in. Na hehpihna phatin Nazareth khuami Jesu Khrist khat bek min suan kong sam hi, hong sangin Pa Pasian aw. Tuni-in i kikupkhop dingin kong teel Lai Siangtho Pasian kammal mun khat mun nih sim nuam masa ing. Rome laikhak, Roma laikhak a lian 4, a neu 5. Ahi zongin Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mi mawhkim lai, midik hi ci-in sang ahih manin amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi san hi. Beng sim lai ning. Roma lian 4 a neu 5. Ahi zongin Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mi mawhkim lai, midik hi ci-in sang ahih manin amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi san hi. I simkhiat a nungta Pasian kammal a za a ngai, online pan ahi zong hih a biakinn siangtho sungah hong zuan mimal kim khempeuh Topan a kammal tawh hong hopih kim ciat ta hen. Tuni-in ah kikupkhop dingin ah thulu khat kong guan a, upna hong kal cih thulu hi ding ahih manin ah, thugen zong kisiam zangzang khol lo ahih manin ah ka thulute hong kituak lo kha thei ding hi. Ahi hangin ah Pasian a it in, ama hehpihna a tel a mi siangtho a tate khempeuh in a bulhdan na siam ciat unla, ka gennopna hong telsiamsak ta un ci-in ah masa in hong thum masa nuam ing. Upna hong kal cih ka deihna bulpi in nasepna suang lo mate. Mihingte nasepna tawh Pa mai kimu zo lo in ah, diakdiak in ah luahsuk mawhna pan tawmcilik hong gen nuam ing. Pasian maipha ngah nadingin ah mihingte bangzah ta in i mawhna pan Pa kiangah i kisik cihtakin i kisik hangin ah Pasian maipha kingah zo lo hi. Ahi zongin ah nang le kei tang dingin mate, eite luahsuk mawhna pan eite bawl ahi lo, ahi hangin ah eite bawlna, eite bawl dan mah hong sang, hong ngaihsutsak Pasian hehna, Adam le Adam tung pan, i pu Adam tung panin ah aman Pasian singgah ne kei na cih ama i nekkhakna, ama mawhna hangin leitung mi khempeuh Pasian in mimawh hi ci-in ah hong ciapteh in, tua panin ah Pasian hehna hong kipan ahih manin ah tua mawhna panin i suahtak theih nadingin Pasian in mawh a bang het lo sisan kisamsa ahih manin ah eite sepna hong kal masa loin upna hong kal cih ka gen nopna in ah a tapa Jesu thu a masa in hong gen masa nuam ing. Bang hang hiam cih leh luahsuk mawhna panin ah mihingte hell gam i tunna pen a bulpi taktakin Pasian lungtang, Pasian hehna hanga hell gam tawntung meilipi sungah kitung ding na hi gige hi in ah, tua Pasian hehna ama lungtang a thoihdam dingin ah eite kisikna hi masa loin ah mawh a bang het lo Pasian in ka mi hi kei uh teh ci-in i pu Adam panin Eden huan panin a hawlkhiat mate. Tua a kipan amah tawh kipawl thei nawn ngiat lo ding, ama hehna a lungtang panin a thoihdam theih nadingin, Pasian tawh i kipawl theih nadingin ka mi hi kei uh teh, ka kiang hong tung thei kei ding uh teh ci-in ah ama heh mahmahna hangin ah ama kiang i tun kik theih nading lampi om het loin ah Topan ama bawlsa mite hong it mahmah, hong hehpih mahmah, bangzahta in sia mahmah in gina het lo hi mah ta se leng, eite a dingin amah man lampi hong hong in ah tua a tapa mawh a bang het lo sisan hong kal cih, eite upna hong kal mate. Amah tapa i up leh hotkhiatna ngah ding. Bang hangin a tapa i up leh cih hiam cih leh upna, bang hangin upna hong kal, bangci up ding? Bang hanga upna in i Pa tawh kilemsak kik thei ding? Bangci upna in, upna pen leitungah tampi tak om mate. Bangci upna in Pa kiang tungsak thei ding? Bangci upna in Pa tawh hong kilem kiksak thei ding? I lungkham hun peuh, i nat i sat hun ciang Topan hong damsak kik in, mihingte khat veivei ciangin ah i natna i satna, i lunggimna khat peuhpeuh ciangin ah Topa tung thu kingen in ah, tua bang hun peuh khawng ciangin ah, bangci dia, Pasian hehpihna hang maw, a tuamtuam hang damna ngah kik ci mai ni mate. Zu le sa pan kidek zo in ah, a Pasian sese ahi lo hang, zongsakna pan kikhel in ah mihingte piangthak kisa kha, Jesu a nei kisa kha i hih manin ah a tamzaw leitung tulai bangci dia, pianthakna thu ah i neu a kipan tapidaw innkuan pana a tamzaw ei Zomite, kei a kipan maw, kikhangkhia ahih manin ah i neu a kipan Jesu thu thei, singlamteh tungah hong sihna thu la thei, neu a kipan a thu khempeuh Lai Siangtho thu thei napi in ah Topan bang hangin upna hong kal, um ing cih ziau tawh Pa hehna dam het lo hi maw. Ei sepna kisam het lo napi in Topan na lungsim khempeuh tawh na up nak leh ci-in ah upna hong kal citciat in ah, Efesa a lian 2 a neu 8na sungah in ah, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh ci-in mate. Eite up, um ing ei cih ziau tawh, Jesu ka thei hi, keite, kei, Calvary singlamteh tungah si in tua ka um hi cih ziau tawh a kingah hi het lo in ah, bang hangin na up pa, nang i Pa kiang hong tunpih thei ding pan bang sem a, nang hong honkhia zo takpi ding hiam cih pen i tel mahmah kul hi. I lungsim khempeuh tawh tua i tel ciangin ki-um thei pan hi. Tua upna zong ei neih zawh hi masa het lo in ah, i lungsim khempeuh tawh i up taktak ciangin ah i mawhna, i nisim mawhna hi loin luahsuk mawhna pana tawntung hell i tun nadingah hong kitelsak Pasian Kha Siangtho telsakna, Kha Siangtho hehpihna kisam pha mahmah hi maw. Tua ahih manin ah hih upna hong kal ka cih hih bialbual kik vangin ah lehlut kik vat leng, eite mawhna tang dingin ah leitungah, Galatia lian 3 a neu 13na ah, Lai Siangtho in singtungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi na ci ahih manin mate. Galatia lian 3 a neu 13 ah, Lai Siangtho in singtungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi na ci ahih manin, eite a dingin Khrist in samsiatna a thuak manin thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite hong tankhia ahi hi. Hih singtunga kikhai mi khempeuh samsiatna, i Pa Jesu Khrist in ah samsiatna thuakna pen ama mawhna, ama khialhna hang hi zenzen lo in ah, nang le kei a dingin ah singtungah samsiatna hong thuak, singtungah kikhaina, mite thahna, a sisan naisan tawh mate sihna hong thuak ahihna, hih mun pan zong khatvei a kiphawksak kik hi ni in ah, Late nambat 37. Ka gen dan khat hong hi kei in ah bang ci diam, ciang pian kei hiam ah, ka thugenna hong lehlut kik leng. Ahi zongin Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mi mawhkim lai, midik hi ci-in sang ahih manin amah in, hih munah ka deihna, Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna suang a cih ciangin ah, a uppa Jesu suang a cihnopna ahi maw. Jesu, a uppa Jesu in ah singlamteh tungah eite mawhna tang dingin hong si cih tel, cih takah tel ahih manin tua Jesu sepsa sungah kinga ka cihnopna hi maw. Jesu ama i sepna, ama i hihzawhna suang lo mate. Mawhna tang dingin Pasian in hong it mahmahna hangin ah, leitungah a tapa, nang le kei hong it mahmahna hangin ah, mawh nei het lo a tapa hong paisukna mate, si le sa tawh a piang hi het lo mate, Jesu pen Pasian Kha Siangtho i gaisak ci hi maw. Tua nang le kei tang dingin ah hong sipa i suan manin ah, aw, Jesu in ka mawhna tang dingin mate, singlamteh tungah sihna hong thuak a, keima tang dingin singlamteh tungah kikhailupna, natna satna, si le nai tawh hong thuak hi ci-in tua Jesu i up taktak leh, um taktak, i lungsim khempeuh tawh um taktak hang ei cih leh, Pasian hehpihna hangin piak dingin a hong ciam Kha Siangtho ngah ding hi hang ci-in ah Lai Siangtho Pasian kammal in mate, Efesa a lian 1 a neu 13na khawng ah zong, note in lungdamna thu a manza in Khrist na up uh leh Pasian in piak dingin a hong ciam Kha Siangtho mate, a Kha Siangtho tawh hong pia ding, hong ciamteh hi ci-in mate, Topa nang le kei tungah Jesu Khrist na up taktakna ahih leh a Kha Siangtho tawh hong ciam hi, Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi, a Kha Siangtho hong pia ngiat hi cih pen, hih mun panin ah khatvei a kiphawksak kik hi ni. Late nambat 37, tang 20 le tang 3na. Topa in mi a lampai nading laka ama lungkim bangin a gamtapa amah in a kipsak hi ci. Bang tawh lampi hong lak hiam i pai nadingin? Topa in mi a lampai nading laka ama lungkim bangin a gamtapa amah in a kipsak hi. Nang le kei mawhna tate, amah tawh a kilemkik thei lo tate pen tawntung ama kiang i tun theih nadingin, leitung i khualzin laitakin ama kiang i tun theih nading, i kha nuntakna, kha nuntakna tawh mate, i pumpi tawh leitungah i nuntak lai-in tawntung ama kiang i tun theih nadingin ah Topa lampi hong na honsak in ah, mi a pai nading lampi lak a cih ciangin bang tawh hong lak hiam? A tapa Jesu Khrist singlamteh tawh hong lak in ah, amah na um hiam? Ama hong sepsaksa thukham cihte, nangma sepzawhna, nangma hoihna cihte tawh Pasian maipha kingah ngei lo, hotkhiatna kingah ngei lo. Ama hong lak lampi pen mi lampai nading lampi lak a cih ciangin ah a tapa Jesu tawh lampi hong lak hi maw. Tua ciangin ah ama lungkim bangin a gamtapa amah in a kipsak hi. Topa lungkimna in bang hiam? Sepna, gamtatna, sawma khat piakna cihte hi masa loin, kei bang hileh E&M makai mate, E&M ah panmun neihna, pawlpi upa sepna cihte, pawlpi sungah biakna mi khat hihna, neu a kipan Khristian innkuan pana khankhiat man cihte hi masa loin ah, Pasian lungkim nadingin ama lungkim bangin a gamta pa, a lungkim bangin gamta a cih ciangin, hih munah gamta a cih ciangin gamtat hong kal lo hi. Topa'n maw, a lungkim theih nadingin a upna, gamta a cih ciang upna a gen nopna hi maw. Hih Lai Siangtho in ah leitung i hong hilh leh Lai Siangtho in gen pen kibang lo hi maw. Tua ahih manin ah John a lian 6 a neu 28na bang na ci hiam cih leh, John a lian 6 a neu 28na. Tua ciangin amaute in, amaute in a cih ciang nungzuite in, tua ahih leh Pasian ka lungkimsak theih nadingun bangci gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dot uh ciangin Jesu in, Pasian in a hong sawlpa um le uh cin Pasian lungkim nadingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Halleluiah. Pasian lungkim theih nading gamtatna pen, Pasian hehna a thoihdam dingin pen upna, ama hong sawlpa, ama hong sawlpa, nang le kei hong honkhia dingin hong sawlpa i up ngap, i up ngam nak leh Pasian lungkim hi cih hih mun panin ah khatvei a kiphawksak kik nuam hi ni. Tua khit ciangin ah Sawltak a lian 16 a neu 30. Sawltak a lian 16 a neu 30, 31na. Paul le Silas tungah thongcing pan, tote aw, ci, hotkhiatna ka ngah theih nadingin bangci gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, Jesu um un, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng hi. A vekin Johan te khawng a zong Lai Siangtho mun tampi om mate. Gamtatna a dong hi. Bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Pasian ka lungkimsak theih nadingin bangci gamtat ding, bangci sep ding? Farisaite bang hileh, sawma khat ka pia uh hi, an ka tang uh hi, kal khatin ni bangzah sung an tang, an ka tang uh hi mate. Ahi zongin mi tampi takin Pasian ka lungkimsak theih nadingin bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Gamtatna dong napi-in, ahi hangin ah a kammal in Jesu in a dawnna gamtat tan a dawng lo-in, a hong sawlpa um un. Hotkhiatna na ngah theih nadingin upna tawh hong gen ziau hi maw? Kinakcin mahmah hi. Eite sep theihna hang, eite zonzawhna hang Pasian maipha a kimu hi peuhmah loin, a tapa, nang le kei ka mi hi kei uh teh, ci-a mate, hong hawlkhia, ama vangam nuam a tung thei lo ding kim lai pen amah mah hong lunghimawh kik in, hong pai un, hong pai kik un mate. Ka mi kei hi kei uh teh ka cihna leitang tektek ah mate, lungkhamna kuam a khol kuam a kiciah cin mate, Hosea sung khawng a mate, a genna tam nawm in ah, eite hong lunghimawh, hong hawlkhia pa man hong it ngeungeu in ah, a maipha i zon zawh man hi lo. Piakpiakna i piak zawh man hi lo. I lam zawh man hi lo. Jesu sisan, a tapa sisan hang pekpek hi. Nang le kei tang dingin Topa Jesu sisan, Calvary singlamteh tungah hotkhiatna sisan i up, i lungsim khempeuh tawh i up taktak nak leh hehpihna, Pasian hehpihna ci, Kha Siangtho nang le kei tungah Kha Siangtho hong tung dinga, Kha Siangtho tawh hong ciamteh dinga, tua Kha Siangtho in na um takpi ahih nak leh, Jesu na honpa le na guppa in na up takpi ahih nak leh, tua Kha Siangtho in mawhna panin hong suaktasak dinga, na mawh lam hong kitelsak dinga, mawhmai ngah na ngah lam zong hong kitelsak dinga, tua Kha Siangtho mah in gup ngah na hih lam zong kitelsak ngiat ding hi. Vangam a tung dingte pen kha gam ahih manin ah Kha Siangtho a nei lote peuhmah tung thei lo ci-in ah khatvei a kiphawksak kik nuam hi hang. Vangam i cih pen, van Jerusalem Pa kiang i cih pen kha pumpi, kha pumpi tawh a kilut ding ahih manin ah, vangam lut nadingin pen Kha Siangtho nei lo. Tulai mi tampi takin pen bang ci hiam cih leh, Jesu um ci ziau pongmawk, piangthak ing ci suk ziau, tua bang tawh kingah lo hi. Sepna hong kal kei, i piakkhiatna hong kal kei, a nambat khat upna hong kal ngiat. Ka tapa na um hiam? Na up kei a leh a um lo mite in tu mahmah in thukhenna thuak khin ta uh hi ci lai hi maw? Tua ahih manin ah Jesu up ding, i Pa hong hehpihna, nang le kei tang dingin ah Kha Siangtho i san ngiat ding. Kha Siangtho in nang le kei na up zawh nai kei a leh zong um zo kei si ngei leh, bang hang mite kikhel, bang hang mite in Pasian maipha ngah, bang hang mite piangthak ziahziah, bang hang kei kikhel zo lo kei hiam ci-in na kikhel zawh, na kitel zawh kei leh zong Kha Siangtho ki-ap suk ziau in, Kha Siangtho aw, kei hong khel in. I Pa hong itna, Ka mawhna tang dingin hong tatkhiat a Tapa hong sawlsukin tua hong tatkhiatna thu ka tel theih, ka up theih nading Kha Siangtho aw, ka lungsim hong ei in. Kha Siangtho aw, nangmah man hong ei la, nangmah man lawng in cin. Kha Siangtho kiap leng maw ei pah. Kha Siangtho in maw nak tel lua. Na kiang pan hong ngak gige. Jesu hong pai kik nai lohna pen nang le kei hong ngak ahih nam bel kithei lo hi sanggam aw. I pa na, nang le kei hong ngak ahih manin ah khat veivei ciangin ah piangthak ing, Jesu um ing, ka neu a kipan tua Pasian thute ka theihsa hi khawng kici kha thei in ah nang le kei kisittel dingin khat vei a kiphawksak kik hi ni. Kha Siangtho ka nei takpi mah hiam? A neite kitel hi ei aw. I sungah Kha Siangtho om takpi le maw kinaktel mahmah hi aw. Numei le pasal i hih bangin kitel hi. Tua Kha Siangtho in i nisim nuntakna ah Jesu Tapa, Pasian Tapa Jesu i upna kha le tua Kha Siangtho in i sungah nisimin na hoih loh lam zong hong kiphawksak in, hoih lo pipi mah ka ta aw, tua ci ken, tua ci ken ci-in i gamtat khialh, i pau khialh nangawn mahmah ciang zong hong kiphawksak kik in, Pa aw hong maisak in ci-in ah i Pa kiangah nang le kei in i thum ma nangawn aman hong thumsak den tua Kha Siangtho hi. I thuai mahmah in na kiangah om den ahih manin tua Kha Siangtho pom ding hi hang sanggam u le nau. Online pan ngente hi zongin ah na kitel zawh kei le ung. Mite pan piangthak zo keng na cih leh Kha Siangtho khut sungah ki-ap in, Kha Siangtho aw, ka lungsim hong ngei in. Khatvei teci hong pang leng. Tuma Malaysia pan, Malaysia ka tun ma in ah kei nidang in ah tua ka gen dan man a piangthak kisa kha hing. Kei nuntakna mahmah maw, mi nuntakna tawh gen lo ding hing. Neu a kipan Sunday school kikai in ah Lai Siangtho thu zong a i khop zah ciang kithei. Piangthak zong kisa. Ahi hangin ah mi tawh kinial ding hi leng zong a i khop ciang Lai Siangtho bel tun ciang technology na manlang mahmah lai niang nom leng zong leng kimu ziauziau e maw. I neih sese lo a ngai sangah a zonna om hi maw kai cia maw. Tua in ah piangthak kisa. Hong pai, hong pai, hong pai in ah a nasemte, Pasian nasemte tungtawn Kha Siangtho lawnna ngan ka nuntakna Calvary singlamteh tung pana Jesu kei nuntak nading a si cih aw nem ka zak tak ciangin ah Hebrew a lian 9 a neu 12na ka gengensa hi in ah ahi zongin khatvei hong phawk kiksak nuam ing. Siangtho pen munah khatvei bek Khrist a va lut ciangin, khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin mate, ama sisan va keng a, siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama sisan va keng a, eite a dingin tawntung hotkhiatna ngahsak hi. Hih kammal in ka lungtang, hih kammal in ka zak tak ciangin, aw, Pasian Tapa taktak keima tang ding Calvary singlamteh tungah hong si hi ta aw ci-in Kha Siangtho in hih mun tektek panin hong kaptukna maw, hong khoih ngiat in, aw, tua mun panin ka pianthak loh lam, a beisa ka pianthak loh lam kitel pan ing. A beisa un khamuang lo, ka lungsim khat a piangthak ing ka ciang kha lau giugiauna khat nei. Kha muang zo keng, ka kha lau zel. Piangthak mah veng aw, Jesu thei mah veng aw, Jesu a cih Lai Siangtho zong simsim ing, um mah veng aw, a hiang ka kha lau lau. Kim le pam in hong lausak cih lungmuan mawhna nei leh kha launa i cih pen taktakin ci leng piangthak nai lo cihna hi manin ah, Jesu honpa gumpa i san nak leh, na pianthak nak leh, Kha Siangtho na ngah nak leh, a Kha Siangtho tawh ciapteh takna tawh na ngah nak leh kha launa om nawn het lo hi. Tawntung khamuanna hong pia ngiat hi. Leitung ahih leh bel lauhna om mah. Ahi hangin hih lauhnate sungah hong kidiahsak vet lo cih pen nambat khat i Pa Pasian mai-ah teci ka pang ngam hi. Leitung ahih manin a kilau mah, khat ci le sa tawh khatvei ciang kilunghimawh thei. I zat ding sum le pai ahi zong i bil ding a kilunghimawh kha thei mai. Ahi hang tua lunghimawhna sungah i lung hong khamsak vet lo hi. Ka ta aw, hong ompih den in ci-in tawntung khamuanna, pianthakna, Kha Siangtho ngahna, Kha Siangtho neihna i cih pen tawntung khamuanna hi. Kha laulau ing na cih leh pen piangthak nai lo cih pen zaza kitel mahmah hi. Piangthak a Kha Siangtho lawnna, Pasian in a Kha Siangtho tawh hong ciapteh nak leh tawntung a ding kha muang cih pen khatvei a thakin kiphawksak ding hi hang. Tua ka pianthak ma in ah, tua bang ma in ah kha lau thei zel. Ahi hang piangthak kisa. Mi mai zong kizum e maw. Ahi hang Kha Siangtho lawn taktak ciang maw, i Pa itna i ngah taktak ciang maw, lungdam loin kiom thei lo hi. Kisel thei lo hi. Pasian a pen maw, sel theih zong om lo. Ama itna i ngah nak leh Khum lua hi mai. A kinene nuam hi. A kiang a kizuanzuan nuam hi. Ama hehpihna a ngah khaten Kha Siangtho i lawnna i ngah khak nak leh Pasian maipha zong nuam nawn lo ci. Ci le sa tawh thadah mah. Ahi hangin ah thadah hun, thanem hun, thalawp hun ciang a maipha zon ding hi lo. I pa le to le ei dinmun i kitel nak leh Pasian maipha zon ding, amah biak ding phat ding pen thadahna khat zong om nawn lo hi. Tua ahih manin ah hih thu teng kong gen ciangin ah khatvei gentehna khat tawh hong gen kik nuam lai ing. Tua Kha Siangtho ciaptehna i ngah theih nadingin ah Pasian kammal sungah tampi tak kimu thei manin ah, ei lam Kawlgam ei Zomite tawh ciam, gentehna khat gen leng. Kawlgam sungah pen Zomi, neu a kipan Zomi hi hang, ka si ka sa Zomi hi kici kei. Ahi hang Kawl kumpi ciaptehna Zomi kihet lo mate. Bangzah ta Zomi kici hang pen Kawl kumpi in hong ciaptehna pen Zomi a om nai lo ve tu ciangciang a maw. Ahi hang pen ei pen nak Zomi nak hi lua. Zomi kihisak mahmah. Hong kici khial le bang kizadah liang ding. Ahi hangin ah Kawlgam sungah Zomi cih a om theih nadingin ah Hluttaw panin deihtak man amau kipsakna a om ciangin ah gentehna Kawlgam laibu sungah mate, amau i hlut laibu sungah Zomi om hi ci kipsakna a om ciangin ah take official a Zomi om hi pan ahi ve. Tua bangmah in ah nang le kei tawntung hotkhiatna, tawntung khamuanna, tawntung hotkhiatna i ngah theih nadingin ah Jesu ka thei hi, kei Pasian ta hing, ci-a nang le nang kitheihna thupi lo in Kha Siangtho i hong kitelsakna, Kha Siangtho i hong ciapteh tak ciangin ah pianthakna, tawntung khamuanna tak, ama ta taktak, Kha Siangtho in ama tate hong hisak hi zen ei vaw. Rom a lian 8 a neu 11na sungah Kha Siangtho in Pasian tate hong suaksak hi ci hi zen. Eite up zawh man kei, upna i neih loh lam pen Topa nak tel lua hi maw. Ahi zongin ah na up nak leh, na lungsim khempeuh tawh na piak nak leh Pasian Kha Siangtho in Pasian ta ahih lam a Pa tungah hong pulak hi. I Pa, Pasian Kha Siangtho in maw, Pasian ta na hih lam, Jesu sisan na up nak leh Pa mai-ah, dena Lai Siangtho, ka pianthakna Lai Siangtho kong sim maw, Hebru a lian 9 a neu 14na sungah siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama sisan tektek va keng a ci hi. Tua din munah singlamteh tungah, Calvary singlamteh tungah Jesu hong sih lai-in a sisan pen lei-ah mawk kiat cih bang hi peuhmah loin nang le kei tang dingin mawh nei hethet lo, si le sa tawh a piang het lo Jesu hi maw. Kha Siangtho, Matthai lian 1 a neu 8na, Kha Siangtho in Jesu gaisak, Mary mate, gaisak mate, Kha Siangtho in gaisak hi. Matthai lian 4 a neu 1na pan Kha Siangtho in dawimangpa zenna tuak dingin gam sungah paipih hi. Kha Siangtho vive makaih hi maw. Kha Siangtho mah in Rom lian 8 a neu 11na, Kha Siangtho in sihna panin Jesu thokiksak hi na ci hi maw. Nang le kei hong tanpa Jesu Kha Siangtho makaihna vive hi. Tun hehpihna hunah Kha Siangtho hunah Kha Siangtho i san zawh loh khak ding pen Jesu mahmah in zong hong lunghimawh inah Johan a lian 7 a neu 38, 39na sungah bang na ci hiam cih leh, Lai Siangtho sungah kei hong um mite sung panin nuntakna tui luangkhia ding hi a cih mah bangin kei hong um mite ka kiangah hong pai-in hong dawn ta un a ci hi. Jesu in leitungah a nungzuite kiangah ahi zong mipite kiangah tha piak lai-in Kha Siangtho i san loh khak ding Jesu na lunghimawh mahmah hi. Keima tang ding Kha Siangtho hong pai ding ahih manin kong hen thute, kong hilh thute aman hong hilh cian kik ding hi, hong hilh cian kik ding, hong pulak kik ding hi ci hi. Aman leitung a om lai-in hong gen sisiatsa hi maw. Kha Siangtho i san loh khak ding nak dah lua hi. Ken zong ka pianthak man tel lo, piangthak ka kisak mahmah in Kha Siangtho nei lo ka hih manin, mi in Kha Siangtho thu vive a gen tak ciang ken zong ka lungsim khatah bang hang Kha Siangtho ka pulak loh hang, ka kam pan ka nial lo, ka lungsim bang hang Kha thu bek, Kha Siangtho bek ci ci hiam ci kha. Kha Siangtho i pom loh khak ding i Pa mahmah in zong na dah lua ahih manin ah, Jesu in hih bang a gen ciangin amah a um mite in, 39na, Jesu in hih bang a gen ciangin amah a um mite in a ngah ding Kha Siangtho thu a genna ahi hi ci hi maw. Na upna Kha Siangtho ngah ding Topa in hong kamciamsa hi. Galatia lian 3 a neu 18na zong bang na ci lai hiam? Khrist in eite a hong tatkhiat, hong tatna pen eite upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin ci mate. Kha Siangtho ngahin Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a kipiak theih nadingin a deihna ahi hi. Gentile mite nang le kei a um lo, a mi hi lo, ka mi hi tei uh teh mate, a siangtho lo a ninte cihte eite nangawn a Kha Siangtho i ngah theih nading Pa kiang Jesu i upnak le Jesu sisan, kei hong tanpa hi, kei hong tanna, kei hanga si hi ci-a singlamteh tunga nangma tang dinga Jesu hong sihna na upnak le Kha Siangtho ngah ding deidan nei vet lo. Kha Siangtho ngah ding pen Topan a kammal sungah deihtak kicing sitset in hong gen hi. Khat veivei ciang leitung lam panin ah kisang zo lo kha thei hi. Dena ka cih dan mah in i tel zawh kei a, i san zawh kei leng Kha Siangtho aw, nangman, nangmah le nangmah hong kipulak in. Na lungsim kongkhakte hon inla, nangmah le nangman Pa hong itna, a Tapa Jesu leitungah hong paisak a, nang le kei tang dingah hong sihna, mawh a bang het lopi, nang le kei tang dingah hong sihna, tua ka gumpa hi, kei hong tanpa hi ci-in a beisa hunin na thudon kei a, a beisa hunin amah na nawlkhin a, ama thu, Jesu thu na don kei leng kisik kik ding cih a genna pen luahsuk mawhna pana kisik kik dena ang pan kik van, luahsuk mawhna pana mawhna, kisik kikna tawh vangam a kitung hi lo in ah, Jesu na thudon lohna pan thudon inla, nang a ding hong sepsak pa um in, ka gumpa hi ci-in sangin, na thudon loh, na awlmawh lohna pan kisikin ama khephung, Jesu khephung zuan inla, nang ka honpa, ka gumpa in kong sang hi. Nangma nong sepkhiatna kicing lua hi ci-in na san nak leh Topan na kiangah a tawntungin hong ngak gige hi maw? Ama sepsa, eite sepna hong en hi loin ah, a Tapan leitungah nang le kei tang ding hong sepna a et tak ciangin ah, a sisan, Pa aw, kei nang hih pa dingin ah ka sisan tawh na mainuai ah a mawhna kong thumsak hi Pa aw, a mawhna kheuhnate na maisak in ci-in, Jesu sisan et ciang nang mawhna hong maisak hi panin, Jesu sepsa sungah kinga leng ol cih takah ol hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah, dena ka gen ah kilehkik ni in ah, i san zawh kei ah, i tel zawh kei leng Kha Siangtho aw, nangma khut sungah hong ki-ap ngiat ding. Inntek ding pa lengna kikoih kha thei hi maw? Amah lopi tawh kitaitai kha thei. A piangthak mah kisa kha thei. Jesu a um hi napi-in i kam, hi napi-in dena i cih dan mah Kha Siangtho ciaptehna om lo, ei theih ciang upna, Topa tel loh, Kha Siangtho ciaptehna ngah lohpi khawngin Kha Siangtho ompihna, Pasian Kha Siangtho ngah lohpi khawngin, piangthak kisa kha, piangthak lopi khawngin, sawma khat khawng pia, biakinn khawng paipai pen vangam tung ding kisa peuhmah lo ding hi hang, sanggamte. Nak tun loh lo ding hi. Tua i sepsep, i piakpiakte Topan hong thei lo. Ahi hangin ah a Tapa na up a, na san a, na ngah nak leh Topan tua kipan mal khat zong lei-ah kiasak ngiat lo hi maw? Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho na san zawh kei leh ki-ap ngiat ding hi hang. Aman hong khel ngiat ding hi. Bangci a la sungah mawhna hong kiphawksak thei, gup ngah lam hong kitelsak cih khawng hi ung mate. Tua ZBC labute pawl ah bangci a, ken nei khintang teci panna gupkhiat ka hi nungsang, Pasian hong hotkhiatna, teci panna, kitelna, teci panna na nei kha hiam? Kisittel huai mahmah hi, sanggamte aw. Tuni-in khatvei hong zawn kik ing. Na kitel nai kei leh tuni-in Topa ni om lai hi. Nang a dingin Topan a tawntungin hong ngak den ahih manin, nang kikhel ding bek, na lungsim ama kiang na piak ding bek, a khephung na zuat kik ding, ama kiang na ciah kik ding bek hong ngak hi i Topa in maw. Nang le kei hong it luat manin ah Jesu a mi siangthote dawn dingin meitungah hong pai kik nai lo, hong tuaksuk kik nai lohna zong nang le kei hong ngakna ahi na mel thei nai lo hi hang, sanggam. Nang le kei a mite Topan samsiatna a thuakkhak ding deih loin, A vek khempeuh ama kiang tung ding deih ahih manin ah Topa nang hong ngak ahihna mel kithei lo hi sanggamte aw. Topa mai-ah Jesu khephung zuanin a beisa un nang kong awlmawh lohna, nang kong thusim lohnate hong maisak in Jesu aw. Nangma nong sepsaksa muang ngia ding. I Pa mai-ah nong thumsakna, singlamteh tungah nong gupkhiatna thu ka muang hi na cihna Topan ka ta aw ci-in na khut leh pan hong len ding hi. Haksatna na tuak hun ciang zong tawntung khamuanna hong piak bek tham lo-in a tawntungin na paipaina lungnop khamuanna, tua haksatnate hong zawhpih ding na kiangah Kha Siangtho in hong ngak den gige cih lam phawk ding hi hang. Jesu in pen itna, i Pa hong itna teng pen Pa hehpihna, Pa itna, Pa deih bang, Pa i lunggulhna teng khempeuh a sem dingin i Pa in hong sawl ahih manin tua na up ngam nak leh kikhelna taktak pen dena ka cih mah bangin ei sep hi masa lo-in ah Kha Siangtho in hong khel ding pa Kha Siangtho ahih manin ah singlamteh tunga pa nang le kei tang ding hong si Jesu pen up ding, up lah ding khat zong om lo hi sanggamte. Tunin khatvei hong zawn pha nuam lai ing. Na hih bangbang, siangtho lo, gina lo na kisak phial leh na hih bangbang tawh ama maipha zong ding, ama kiang pai limlim. Isaiah lian 1 a neu 18na, 11, Isaiah lian 1 a neu 11na sung kong na biakpiaknate uh ahi zongin, na sathaute uh, gangawh biakpiakna tawh nong biaknate uh ahi zongin mate, na khadet ni pawite uh cih khawng ahi zongin, Isaiah lian 1 a neu 18na sung, Topa in hong pai un, hong pai un. Thu kikum phot ding hi hang. Hong pai un. Na mawhna uh puansan a bat hangin vuk bangin hong ngo ding a, na mawhna uh si bang a san hangin tumul bangin kong kangsak ding hi ci. Na hih bangbang Jesu khephung zuan photphot lecin Topa in hong puah phalah lo ding hi. Topa in hong siang phot ning, Pa aw, ka gamtat teng, ka hihna teng hong laih phot ning na cih peuhmah leh Topa in tuate hong kal hi masa lo-in ah na hihna bangbang tawh amah khephung na zuat nak leh Topa in na lunggulhna sang a hoihzaw, leitungah na khualzin sungin a nuam mahmah in nang hong tonpih den ding a, a taklam khut tawh hong let gige ding cih pen phawk gige ding hi hang. Tua ahih manin ah ama hehpihna nuai-ah na khempeuh kicing in ah ama hong itna ngah khate pen a lungdam lo om het lo hi. Kisik kik het lo ding hi hang. Sanggam u le naute, piangthak in ah Jesu Pasian hehpihna ngah kha kisik kik ci bel za nai het lo ka hi maw. Tua ahih manin ah amah khephung zuan leng Topa in i hei mahmah, bangmah i tel lo hang. Ei nuntakna ciangciang pen Topa in leitung khempeuh a nei i biakpa Pasian in nang ciangciang pen leitungah i nuntak nading hong vak lai het lo ding hi. Khatvei ciang Pasian maipha i zon ciangin ah u le nau sanggam online a te ahi zongin a kom a khempeuh Pasian maipha i zon pen i lawp laitak khawng kikha thei hi. I senpi laitak, i cidam laitak khawng a um vangam a ngah ding khawng bangci dia Pasian maipha i zon zawh deuh khawng ciang, kei bek tu tung vangam tung taktak ta ning ei. I thanem ciang ka ti cia mah tam maw kici kha zel e maw. I senpi loh ciang zong tung lo zel. Senpi pian, sum le pai khawng nei senpi leng phat pian a zong kidiang zo mihingte pen kituat hi. Ahi hangin ah Pasian in nang pen tua bang ding hong deih peuhmah lo hi. A tawntungin amah phat ngiat ding, ama sungah nuamsa ngiat ding. Na hoih hun, na senpi hun, na senpi loh hun, na dam hun, na nat hun, na zat hun, aman nak tel cih takah tel lua hi maw. Khat veivei ciangin Pasian maipha zongin ah i senpi ciang Pasian kinung heisan kha thei zel hi maw. Thu-um mite pen kingaihsut huai bangci dia hong phawksak kik hi ning maw. Amah kinung heisan in amah kiphawksak a, thupha, leitung thuphate i deih man khawng a maipha zong khawng kikha thei hi maw. Kha Siangtho ka nei takpi mah hiam? A thupha pen Pasian in a thupha pen a tapa tawh hong tatkhiatna a thupha pen nang tungah hong pia nuam lua ahih manin ah tua thupha ngahten maw leitung gam le gote deih ngawh masa het lo hi. Ci le sa tawh kideih mah. Hih leitung sum le pai le leitung nopsakna, hauhna, inn le lo tawh kibuai masa loin a thupha in ah Pasian in thupha a cih pen a in le pen na paipaina, na khualzinna, na nasep bawlna, na vaksuk na vaktona tua thupha a tapa tawh na ton nak le lungnop khamuanna om den tawntung hi. Leitung thupha i cihte in a ei le pel i I paina hong kikeng thei kei maw. Inn le lo, na sum na paite, na paina kikeng thei kei. Ai Pasian in a thupha cih taktak pen John a lian 14 a neu 27, keima bang ci diam, keima neih lungnopna note tungah kong pia ding hi. Leitung mite in a piak theih, a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi men in ah na ci hi maw. Ama hong piak lungnopna taktak, a thupha taktak hi leh a tapa Jesu hangin na san ahih nak leh, tua thupha a tapa na up a na san ngiat ahih nak leh, tua thupha in na paipaina hong lungnuamsak in ah, hong khamuangsak. A dangdangte pen ci le sa tawh a kideih loh ci hi masa lo in ah, tuate tungah i lungsim hong kingasak het lo hi maw. Tua ahih manin ah a thupha pen hih leitung thupha, muh theih thupha tawh buai lo ding hi hang. Jacob tangthu khat tawm khat gen leng. Jacob in ah a pu Laban kiangah kum tampi, kum 20 val sung khawng, a tute cingin a zite tawh om in, om tak ciangin a tawpna ama ding na khat zong om lo hi maw. Bangci dia ama ngah ding om lo. A tawpna kum 20 val hong phet ciang a pu Laban tawh hong kikhen ci mai ni. Muh theih ding le Pasian it mahmah in bang hangin thupha ngah lo hiam? A paikhiat lai-in zong Pasian thupha tawh a paikhia hi. Ahi hangin ah hih dinmun, hih a gamlakah a pu Laban kiang a tun ma-in zong lungkhamna tampi tak thuak kha ding hi. Ahi hang amah Topan a thupha tawh paikhia, inn pan a paikhiat a thupha tawh paikhia ahih manin ah, aman a paipaina nuamsa ngiat in ah, a pu Laban kiangah kum 20 bang hong om khit tak ciangin ah, aw, kei a ding bang cih khat Topan phawksak hi ding ven mate, Pasian ama ding lampi honsak nuam hi ding hong ciah in ah, aman a nasep silbawlna, a tucinna, hoih tak ci taktakin Pasian it in, ama na, a tute, a pu Laban tute ahi zong, a gante hoih takin, a tuu a keel a bawngte hoih takin cingin ci taktakin Pasian it in, Pasian mai-ah ci taktakin na a sep pen Pasian in na mangngilh het lo hi ding ven. Ama ding bangmah om lo a bat hangin ah a pu tawh hong kikhen taktak ciang, Piancil a lian 30na khawng bang na ci a, poplar kung peuh ciangkhut dingin mate, hiangpa kung, almond kung peuh na zang in ah, a ciangkhut dingin tua almond hiangte peuh tawh Topan bangzah tan hausak hiam? Deihtak a lian 30na simsun kinak lam mahmah mate. Topan nang hih leitung muh theih thupha, a maipha zongin, a tapa Jesu gupkhiatna sangin a maipha zong peuhpeuh le leitung thuphate tawh buai masa loin amah itna tak tawh ama maipha mah hong it in, hong ngai in ci kap ngaungau hi mai vo. I hun neih khempeuh pia in, ama maipha zong peuh le Topan kitangsam a sak, kitangsam a sak nak leh nang a dingin kum 20, kum 20 val na sep sang a tamzaw Topan sep lah nei het lo hi maw. Ciangkang khat peuh zang thei hi maw. Topa a dingin na haksa khat zong om peuhmah lo. A it ngaungau, ama maipha a zong ngaungau, ama mai a citakte ahih leh Topan mangngilh peuhmah lo hi. Peter zan thapai nga bengin ngasa khat lo, ngasa khat nangawn zong a man lo a bat hangin ah Topan na mangngilhsak het lo hi. Na ciaptehsak gige in zingsang khat vei khuh ziauh khawng tawh gunkuang nih bang mate zan thapai a bet ding sang a tamzaw na pia hi maw. Amah mai citakin um ngiat. Oi, hih lam khuh kik ve a cih tak ciangin ah ka khuhsa hi ci lo in ah, aman a uppa thu na mangin ah, a ben tak ciangin ah, a thupha tawh kong hih teng kong gen nopna in ah a dang hi lo in ah, leitung thuphate i zon luat ciangin ah Pasian maipha khong kitan lawh kha thei maw. Pasian maipha citaktakin a hehpihna telin, a hehpihna nuai-ah Topa khephungah a zuankim dingin nang le kei khatvei a kiphawksak kik hi ding hi hang. Topan tu laitakin ah a kong tawp nadingin ah hong khat hong gen nuam lai ing. Leitungah tu laitakin ah hih COVID-19 mate, COVID-19 tawh leitung mun tuamtuamah khat le khat nangawn zong kineh ngam lo mate, kikih. Leitungah khat le khat pen i kigim neih mahmah laitak ahi ve. Tua hi in ah, ahi hangin ah i Topan hih mun sanah nang le kei a ding a awnem, a awnem na zak ding hong deih mahmah hi cin khat phawksak nuam ing. Topa awnem i zak nai kei leh amah kiang zuan ding, zuan ngiat ding hi hang. Mi in bangzah tan leitungah tu laitan kigim neihna, khat le khat nangawn a kigim neih hang Topan ka ta aw, a ching mai uh hong pai in, hong kawi nuam, ama lam na kihei nak leh Topan hong nung hi het lo in, nangmah kihei ding bek hong ngak hi sanggam. Bangzah tan mite kilipkhapin kigimnei i phial mah taleh i pan hong it lua kisa. Nang i kihei kik dih bek hong ngak in, nang lam bekbek hong ngakngak i Topa hi. Ama kiang a cheng mah yui lunggulhna tak tawh ama kiang i zuat nak leh, ama khe phungah i ciah kik nak leh, a beisa un amah thudon lo kha in i om khak leh hong kisik kik in, Jesu aw, nang kong thudon lohnate kisik kik lua ing cin ama khe phung zuan nak leng, bangzah tan leitungah khat le khat na zong kihawh ngam lo, kivak ngam lo i hih hangin Topan nang a tawntungin hong ngak ngiat hi. Ama kiang na zuat kik dih hong ngak ngiat hi. Tua ahih manin ah i Pasian Tapa Jesu Khrist leitungah hong pai nai lohna pen nang le kei a na kisik kik ding, Jesu honpa le gumpa na san ding a hong deihna ahihna mel cih khatvei a kiphawksak kik ding hi ding hi hang. Topan a kician mialmual kei zongin ah, hih bangin ah upna sepna suang loin amah singlamteh tungah a tapa upna ngiat a suang ngiat dingin, upna bekin vangam hong tun thei hi. Na up nak leh tua upna ngiatin vangam hong tun thei hi. A tapa Jesu na up nak leh cih upna sepna suang loin mate, upna a suang kim zo ciat dingin mimal kim, neu pen pan a lian pen dong, Kha Siangtho makaihna nuai-ah, Kha Siangtho hehpihna nuai-ah, Pa Pasian Kha Siangtho makaihna nuai-ah ama nung a zui siam ding le Kha Siangtho a kimakaihsak ngiat dingin, ama i hong itna, a tapa Jesu tawh hong tatkhiatna thu a tel zo ngiat dingin Kha Siangtho hehpihna, Kha Siangtho makaihna nuai-ah i nisim nuntakna tawh a tawntung, a tawntungin lam i pial khak lo dingin Topa aw, hong len den in. Kha Siangtho aw, hong makaih in. Kha Siangtho aw, ka paizia ding hong makaih in. Ka pauzia ding, ka gamtatzia ding, ka nuntakzia ding ken bangmah tel zo lo ka hih manin ah, Kha Siangtho aw, nangmah mah in nong makaih kei leh piang lo ka hih manin ci-in ah, i nuntakna, i nisim nuntakna mah Kha Siangtho mah kimakaih ngiat ding hi hang, kimakaihsak ngiat ding hi hang. Kha Siangtho sang ngiat ding hi hang. Halleluiah. Mawhna panin kibawk phawk kiksak khatvei ci nuam lai. Kha Siangtho ahih man tua Kha Siangtho pen ithuai lua mahmah hi. Ciamkha in a hehpihna ngah khate maw, amah kiang kipaipai nuam hi mai vaw. Nang le kei khatvei kisittel pha kik ding hi hang, hong phawk kik kiksak nuam hi hang. Na neih le na neih loh pen a neite le i pa kinaktel pen hi. En, nang Kha Siangtho neiteh ci pen hong kitelpih khol lo hi maw. Ahi hangin ah nang le i pan tel pen ding hi. Tua Kha Siangtho nang hong kitelsak Kha Siangtho na nei takpi mah hiam? Pasian tapa hang na upna hangin Kha Siangtho ciaptehna na ngah takpi mah hiam? Mate, note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh ci a, a cih mah bangin mate, Pasian in nang le kei a dingin Jesu honpa gumpa in san le piak dingin hong ciam Kha Siangtho pen ngah loh a phamawh ahih manin, Kha Siangtho tawh hong ciaptehna, tua Kha Siangtho note sung om nak leh tawntung khamuanna a ngah ngiat ding ihih manin ah, vangam i cih pen, denai cih mah man, vangam i cih pen Jesu nang le kei ei theihna, ei sinna, ei telna ciang upna tawh vangam a kitung ding lo ahih manin ah, vangam pen kha gam ahih manin ah, Kha Siangtho a neite, Pasian Kha Siangtho tawh a ciapteh mite bek a lut ding ahih manin ah, vangam na tun theih nadingin Kha Siangtho na nei takpi mah hiam? Na sungah Kha Siangtho om takpi mah hiam? Pasian Kha Siangtho ciaptehna na ngah takpi mah hiam? Korin nihna a lian 3, a neu 3na sungah, laitui le suangpek tungah, Korin nihna a lian 3, a neu, hih lai pen Khrist mahmah in gelhin kote a hong puasak tawm ahihna thu kitel mahmah hi. Laidal le suangpek tungah, laitui le laikung tawh a kigelh hi lo a, mihing lungtang tungah a nungta Pasian Kha Siangtho tawh a kigelh ahi hi. Halleluiah. Nang hong teelna, nang hong ciaptehna pen, vantung laibupi tungah na min a ki-atna pen Pasian in na lungtang tungah a Kha Siangtho tawh hong gelh, ama Kha Siangtho tektek in hong ciaptehna na nei hiam, na nei kei hiam cih khatvei a kisittel kik dingin hong phawksak kik nuam hi hang. Tua na neih kei leh manlang takin Jesu i zuat ding kisam mahmah hi. Pasian hehpihna, hehpihna hun sungah maw sanggamte, ama hehpihna i telzawh theih nadingin Kha Siangtho mah na kisam ahih manin, tua hehpihna hun sungah i kikhel zawh kei a, ama khephung i zuat peuhmah kei leh hehpih nawn lohna pen ngom taktak ding ahih manin tua hun ciang thuak zo kha lo, thuak zo nawn hoih lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Luka sung khawng ah zong, Matthai sung khawng ah zong, Tapa in a telsak nop mite bekin Pa tel ding a, Pa in a telsak nopte bekin Tapa tel ding hi cih tua hun hong tun ma-in, tu laitak pen hehpihna in Topa in pen deidan nei lo hi maw. Nang le kei ama bawlsa mite pen nang le kei deidan nei lo hi mah in ah, a Tapa a um mi khempeuh, a Tapa hong gupkhiatna a um mi khempeuh a hehpihna deidan a nei lo, a kicing hi in ah, hehpih nawn lohna hun ciangin pen a telsak nop mite bek telsak ding hi maw. Tua ahih manin Topa aw, hong ngai ngiat in, hong it ngiat in, Kha Siangtho aw, hong ngai ngiat ing, hong kawikawi nuam ing. Nangmah ompihna mah, nangmah loin kei ni khat zong kalsuan zo keng ci-in Jesu um ngiat peuh tua Kha Siangtho mah na sungah amah mah zingsang no thawhsim hopih inla Kha Siangtho hong ngai ngiat ing. Tua hi leh na nuntakna zong hong kilamdang ngiat ding hi. Kha Siangtho lo tawh mihingte nuntakna pen kal khat zong kisuan thei lo ahih manin ah, i nuntakna kal khat, minute khat nangawn zong a nei kuamah kiom lo hi hang. Pasian bekin ama khut sungah na khempeuh om ahih manin ah, a kammal sungah nakpi takin cing ahih manin ah, lau lo ding hi hang. Kha Siangtho hong ompih ngiat in, nang lo tawh piang keng ci-a Topa Kha Siangtho mah ngai ngaungau a, nangmah Topa aw, nangmah hehpihna mah kidangtak ing, nangmah kidangtak ngiat ing ci-a ama khephung mah i zuat ding Topa in hong phawksak mahmah hi. Tunung kha 3 kha 28 ni-in ah Pasian tawh Lai Siangtho simin ah ama maipha zongin ka om laitakin ah, Hosea a lian 6 a neu 6 tawh tua pan, kei pen i lungsim ah khatvei ciang ei zong kihsak kha thei maw, mite thei lo a, mite a ding zong, mite a vei mahmah, thu a ngetsak mahmah, ei mahmah a kipan Topa aw, kha mangthangte a ding zong i nuntakna vei kisa mahmah. Ahi hang Pasian maipha zongin ah thu ka ngetnget tak ciang Topan Hosea lian 6 a neu 6na sungah amah it zo lo hong sa hi ding hi ven. Ka ta aw, keima deih pen in it tawntung ding hi maw. Gangawh biakna hi loin, gangawh biakna sangin note kei nong theih ding uh ka deih zawk hi ci-in Topan a kammal tawh hong hopih ciang lungdamna khitui tawh, aw Topa, nangmah mah hong it zosak in. Kha mangthang zong ka vei zawh semsem in ka sungah kha mangthang veina hong guan ngiat in. Nangmah mah kong it zawh nading ka sungah kei neih itna, itna nei ka kisak leh kei neih itna pen bei thei hiam mate. Ahi hang Kha Siangtho itna hong guan in ka sungah, nangmah mah itna hong guan in. Isaiah lian 49 a neu 15na sungah bang na ci hiam? Naupang khat, nupi khat in anga a tawi, a nawi a piak naupang khat mangngilh kha thei lai ding. Ahi zongin keimah in note kong mangngilh kei hi ci. Tua Kha Siangtho hi, tua Pasian hong itna, tua Pasian hong hehpihna pen nak khum lua mahmah hi sanggamte. I tel loh khak ding, a hehpihna thu i tel loh khak ding pen a kiphawksak kik hi hang. Pasian hehpihna nuai-ah ama awnem mah Topa, ka awnem, na awnem ka zak nading pan bangin dal hiam? Tel zo keng Kha Siangtho in, nangman hong siansuah ngiat in ci-in ama mai a ki-ap dingin mi mimal kim na lungsim khempeuh tawh amah up ngiatna. Jeremiah lian 29 a neu 13na sungah note in kei nong zong ding uh hi. Lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang bekin nong mu ding uh hi. Mi khempeuh in thei, i pa zong thei hi mate. Ahi hangin Topa thei in, Pasian lungtang a tuak, Pasian a mu pen lungsim khempeuh tawh a zongte bek Topa in thei, Topa in tel, Topa in mu ahih manin eite theihna hi zaw loin Kha Siangtho theihna, Kha Siangtho hehpihna, i Pa Pasian hehpihna, nang le kei in amah i up zawh semsem nadingin upna neih kei ding Topa, upna hong guan ngiat in. Na hehpihna mah khum ngaungau hi Topa. Ama hehpihna a tel zo kim ciat dingin mimal kim a kician, a kician kei zongin Topa in i genkhiatna Pasian kammal tungtawnin a za a ngai awl lai pen mimal khat teitei Topa Kha Siangtho in na lungsim uh hong lawn ngiat nadingin Jesu Khrist min suangin thupha a kipia hi ngiat hi hang. Nakpi takin lungdam hi. Tawpna lungdam kohna nei ni. Halleluiah, itna sang pen tawh hong it a, kote nuntakna hong cing hong kem den a nungta kong biak uh ka Pa aw, lungdam ung ei Pa aw, na hehpihna hangin tunin nangman nong itna, kote nong zonkikna, ka mi kei uh teh ci-in hong nawlkhinin hong pampai. Himah ta se leh nangmah mah in hong it in, nangmah kiang kong tun theih nadingin na Tapa Jesu Khrist tawh nong tatkhiatna thu ka kipulaknate uh ah a za a ngai, na kammal tawh ka pulaknate uh ah a za a ngai mimal khat teitei Kha Siangtho in nangman kiphawk kiksakna na guan ngiat ta in. Mimal khat ciat na lawng ngiat ta la, na hehpihna thu na telsak ngiat ta in. Singlamteh tung pan nong gupkhiatna thu a um zo, a sang zo ding, hong don nai lote kisik kikin Jesu khephung hong zuat kik theih nadingin Pa aw, na hehpihna thu mimal kim a za ngaite hong telsak ngiat ta in. Hih ciang dong nong zawhpihna sate hangin lungdamna ko-in Nazareth khuami Jesu Khrist min suangin khut siangtho muan sung sungah ka neih lai hun khempeuh hong ngap kikin lungdam ung, hong sangin nungta kong biak Pa Pasian aw. Amen. Singlamteh tua in a sihna ding lam a zuanpa, en un, mual tung lamah kahto diaidiai. A singlamteh tua in lel a, tupi in a phong ding om lo. Mual tungah kahto diaidiai, Kalvari mual. Mual hoih aw, mual hoih aw, mual hoih ken it lua ing. Ngaihsun leng ka lungdamna, mittui luanga mawhmaina le ka damna, kicinna mual hoih pen, itna hong luangkhia mual hoih, Kalvari mual. Mual hoih Kalvari mual, a sihna mual va en ve ni. A singlamteh phungah va khawl ve ni. A tungna khat beek zong om lo, linglukhu beek kikhusak a, a sitat kelkel khin hi kei a dingin. Mual hoih aw, mual hoih aw, mual hoih ken it lua ing. Ngaihsun leng ka lungdamna, mittui luanga mawhmaina le ka damna, kicinna mual hoih pen, itna hong luangkhia mual hoih, Kalvari mual. Kei tawi ding, thaitawi a ka dawn ding tui kha hong dawnsak. A zozo hi ci-in a lusu-in singlamteh tung kei a ding le nang a dingin a zozo hi. A sitat kelkel khin hi kei a dingin. Mual hoih aw, mual hoih aw, mual hoih ken it lua ing. Ngaihsun leng ka lungdamna, mittui luanga mawhmaina le ka damna, kicinna mual hoih pen, itna hong luangkhia mual hoih, Kalvari mual. Mual hoih aw, mual hoih aw, mual hoih ken it lua ing. Misiangtho.